Хуссар Ирыстоны хабӕртты тыххӕй дӕр уын радзурӕм. Ныр дзы ахуыргӕнӕндӕтты цӕттӕ кӕнын райдайдзысты ӕфсадмӕ. Уый тыххӕй хъӕппӕрис бахаста республикӕйы хъахъхъӕныны министрад, хицауады уӕнгтӕ йы фарс рахӕцыдысты. Ныридӕгӕн сфидар кодтой ӕмбӕлгӕ фӕткӕвӕрд. Профилон министрады разамонӕг Гассеты Ибрагим куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ ахӕм ногдзинад хъӕугӕ у паддзахадон политикӕ хынцгӕйӕ. Ӕфсадмӕ цӕттӕгӕнӕн уагӕвӕрд нысангонд у ӕфсӕддон службӕ кӕныны закъоны бындурыл. Ахуырдзаутӕн уал фыццаг амондзысты теоретикон зонындзинӕдтӕ. Сӕрмагонд ахуыртӕ цӕудзысты куыд астӕуккаг, афтӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы хъуыддаджы ахсджиаг у ӕфсӕддон-патриотон хъомылад дӕр. Цӕттӕ кӕнынц ӕфсӕддон дӕсныйӕдтӕ райсынӕн сӕрмагонд программӕтӕ. Студенттӕ ахуыр кӕндзысты салдӕтты, сержантты ӕмӕ старшинаты къӕпхӕнты службӕ кӕнынмӕ. Домӕнтӕм гӕсгӕ сидтонтӕ хъуамӕ ӕфсӕддон цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ ацӕуой ахуыргӕнӕндоны дыууӕ азы. Чи сын амондзӕн, уыдон уыдзысты ахуырадон стандарттӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм ахуыргӕнджытӕ. Гассеты Ибрагим ма куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй чызджытӕн та уыдзӕн фадат медицинон зонындзинӕдтӕ исын лӕппутӕй хицӕнӕй.